Per contandi forma in primo congressu. Alia. Georgius. Fuit ne tibi hociter faustu et commodum. Liuinus. Sic satis, nisi quod nihil usquam tutum sta latronibus. Georgius. Ah, hic est belli ludus. Liuinus. Est sed sceleratissimus. Georgius. Pedes adunis anneques. Liuinus. Partim pedestri itinere, partim vesiculo, partim equo, partim navigio. Georgius. Quo in statu sunt res gallicae? Liuinus. Sane turbulento! Magnae bellorum minae sunt. Quid mali alla turis in hostibus, nescio. Certe Gallia ipsi non dicendis malis affliguntur. Georgius. Unde proficis cuntur isti bellorum tumultus? Liuinus. Unde nisi extultitia monarcharum? Georgius. At horum prudentia conveniebat sedari rerum humanarum tempestates. Liuinus. Sedant illi, quidem, sed ut auster mare. Persuadent sibi se deos esse, suaque causa mundum huncesse conditum. Georgius. Immo, princeps rei publicae gratia constituitur, non res publica principis causa. Liuinus. Immo non desunt theologi qui frigidam suffundant, et ad hostu bultus classicum canant. Georgius. Isto sego staturem in prima acie. Liuinus. At illi sibi cauent post principia. Georgius. Ah, ista publica fatis curanda relinquamus. Tuae res quotandem in statu sunt. Liuinus. Optimo, felici. A mediocri, tolerabili. Georgius. Quo pacto se res abentuae, nuex voto? Liuinus. Immo supra votum, supra meritum, supra spem. Georgius. Sat in ex sententia? Sat in salva omnia? Sat in prospera omnia? Liuinus. Oh, res in peiore statu esse non potest. Peior in loco negotium non potest esse. Georgius. Oh, non cepisti igitur quod captabas. Non contigit praida quamve nabaris. Liuinus. Ve nabare quidem, sed irata delia. Georgius. Nihil reliquum est spei. Liuinus. Spei per multum, sed rei nihil. Georgius. Episcopus nihil ostendit spei. Liuinus. Ah, tota plaustra, totas naves, sed praetaria nihil. Georgius. Nihil aduc misit. Liuinus. Promisit quidem largiter, at ne eteruncium quidem misit. Georgius. Ergo spe alendus est animus. Liuinus. Ah, sed hac non saginatur venter. Qui spe aluntur, pendent non vivunt. Georgius. Ah, sed hoc eras aditer expeditior, quod nihil esset oneris in zona. Liuinus. Fatior, atque etiam tutior, nulla in sunt arma certiora adversus latrones. Sed ego malim et onus et periculum. Georgius. Nihil ne tibi ademtum stinuia. Liuinus. Mihine, quaeso, quid eripias nudo? Aliis citius periculum erat a me. Liquit mihi, vacuo via tori, per toto iter canere et esurire. Nunquid vis? Georgius. Quo nunc hinc abis? Liuinus. Recta dom salutaturus penates, iam diu non visos. Georgius. Precurut illic offendas omnia laeta. Liuinus. Utinam ita volint superi. Nihil intrim extitit novi domini nostrae? Georgius. Nihil, nisi quod reperies auctam familiam? Nam tua catulla pepri tibi catulum absenti, tua gallina pepri tibi ovum. Liuinus. Ah, bene nuntias, grata nuntias. At ego tibi pro isto cnuntio pollicior evangelium.
Georgius. Quod nam, secundum Mattaeum? Livinus. Non, sed secundum Homerum. En, accipe. Georgius. Ach, tibi serva tuum evangelium. Mihi saxorum satis est domi. Livinus. Nes per nemo unusculum. Aetites est, qui gravidis ad motus in ixu maturat partum. Georgius. Quidais? Est mihi sane gratissimum. Dispiciam und possim hoc donum pensare. Livinus. Abunde pensatum putasi boni consolueris. Georgius. Immo, nisi lacidra potuit magis in tempore, nauxori meae iam pridem tum et uterus. Livinus. Ah, illu digitur abste stipulabor, ut si masculum ediderit, me susceptor masciscas. Georgius. Volicior, actum indetur puro nomen. Livinus. Quod ut risque benevertat. Georgius. Immo nobis omnibus.